Sementara itu, warga terdampak banjir di Pati, Jawa Tengah yang menempati posko pengungsian mulai terserang penyakit flu, batuk, hingga ispa. Sementara tim SAR juga terus memantau permukiman yang dilanda banjir untuk mengantisipasi warga yang ingin mengungsi. Menggunakan perahu, tim SAR memantau kondisi banjir yang melanda desa Doropayung, Kecamatan Juwana, Pati. Pemantauan warga terdampak banjir yang masih bertahan di rumah digelar secara bergantian oleh perangkat desa, TNI, dan Polri. Selain terus mengamati kondisi banjir, pemantauan juga untuk mengantisipasi jika ada warga yang akan mengungsi. Banjir sudah berlangsung 5 hari, meski demikian belum semua warga mau mengungsi. Padahal ketinggian banjir yang melanda permukiman mencapai 1,5 meter dan semakin bertambah tinggi. Sebagian warga terdampak banjir yang belum mengungsi mengaku ingin menjaga harta bendanya. Kondisi airnya ini masih nambah dikit-dikit, agak nambah. Soalnya kemarin itu di depan rumah masih agak kering di rumah ini. Sekarang sudah masuk airnya, udah nambah dikit. Kira-kira berapa senti namanya? Namanya ya sekitar 5 cm. Kalau untuk kondisi warga, sebagian besar sudah pada mengungsi, tersebar di rumah tetangga dan saudara, ada yang di Tanggul, ada yang di pengungsian balai desa, ada yang di musola, ada yang di sanggar senam. Sementara warga terdampak banjir yang mengungsi di posko pengungsian memeriksakan diri dalam pengobatan gratis yang diselenggarakan Seksi Dokes Polresta Pati. Banyak warga yang menderita flu, batuk, gatal-gatal, dan ispa. Salah satu penyebab pengungsi menderita penyakit karena sudah 5 hari mereka berkutat dengan banjir. Para pengungsi berharap banjir segera surut dan mereka bisa beraktivitas seperti biasanya. Keluarnya ya pusing, batuk pilek, kaki gatal-gatal. Harapannya seperti apa, Pak? Iya nang surut Mas, ben balik resek terus kesel. Untuk saat ini para warga yang terdampak banjir, keluhan terutama yang pertama itu terkait dengan flu, batuk, kemudian penyakit ispa, kemudian terkait dengan alergi dan gatal-gatal, karena terus terang kan untuk air kurang mandiri. Tercatat 885 orang mengungsi di sejumlah tempat. Sementara data dari pemerintah desa Doropayung, 605 rumah terendam banjir. Selain karena hujan, banjir juga disebabkan dibukanya pintu bendung Wilalung, Kudus, sehingga sungai Silugonggo meluap. Arif Nur melaporkan dari Pati, Jawa Tengah.